Hata. Iɛǧeb-ak akka? Hat. Ha. Ay, aḥeqq Rebbi, ur immudder seg uɛebbuḍ. Ẓriɣ kemmin! D lmakla kan i tettɛeẓẓaḍ. Hem, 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 hem. Ay, ma tesɛedday akk tifu! Hey! I tura kunemti ur ttaǧǧamt ara ad ṭṭseɣ. Tqelbemt tiyuzaḍ. Azekka-nni. Ḥusin! Ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i Ḥusin ad tt-ifru. Ḥusin, axi kkes ameẓẓuɣ, awer d-tuɣaleḍ. Yečči aṣṣaf. A tubbit, a tubbit n uɣrum, ḥemmleɣ-kem am uqamum. Tezmer teffeɣ ma tečča. Hay, wwiɣ-am-d lkarbaṣ. Lberd. Atan ṣṣerf-ik argaz lɛali. Ṣaḥit a lḥaǧ. Tfukem akk annect-en? Kulci yedda. Ṣaḥa-nwen, ṣaḥa taɛebbaḍ-nwen. Hada, Rebbi, hada, acu bɣiḍ ad d-iṣafi? L'avocat. L'avocat. Tiens. Allah, Allah. Un, deux, trois. Aya, aya, aya. Tuli cwiya la tension. Attention. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Iqaɛ uqerruy-iw si laẓ. Ur ad ibdi wass telluẓeḍ. Ḥuriya, kker a yelli-k. Mimi. Ɛreḍ melmi ad zewǧeɣ. Bien sûr, ḥala. Acu zuzur lḥaḍara. Gid lexmis nsiɣ i wegris. Ulac uɣilif a Mḥend, baba-neɣ d dadda kifkif. I tura teẓram ɣef wacu d-nruḥ? Teẓram, ihi nekkini ad ruḥeɣ Ḥusin, ad tt-yefru Ḥusin. Atan ihi, tameddit-agi ad d-nejmaɛet dagi, ad s-nḍegger asebbaḍ-nni sakin. Aya, ssalamu ɛlikum, semḥet-iyi ma ẓẓayeɣ fell-awen, ǧǧaw lehna.